Dun sanak denai angku Raja Basah. Berkomentar beliau kan minta pencerahan dari mak. Iyo mak. Kini mak indah arato pusako tingginya senanya jual de mamak-mamak tu doh. Arato pusako tinggi urangnya jual lo dengan alasan urang ko punah. Ko banyak awak nak tahu madun sana. Masalah urang punah kuah. Jadilah kelamaan hati saya dek datuk de pengulu nak babanak kueh. Nan cangok kapiti kuah manjuara tu pusako tinggi dengan alasan urang ko punah. Sana di Minangkabau ko awak ada istilah dun sanak sapusako. Baalo dun sanak sapusako tu mak. Dun sanak sapusako tu apabila tipak de awak kuah. Nan dun sanak awak kuah lah punah hindak punyo dun sanak padu silai. Dun sanak sapusako ko lah nantinya yang akan menerima pusako tinggi dari keluarga awak. Itu gunoe dun sanak sapusako. Jadi nan harato pusako tinggi di Minangkabau indak ado dengan alasan apapun bisa dijual. Kalau orang ko punah ado dun sanak sapusako Kita pulangkanlah ka dun sanak ka sapusako ko. Kuarato dari nenek kami nan punah kami agen ka kau karena kau sapusako jo kami. Mode itu zaman dulu Dak co mamak-mamak kini kok dapet nyolipur jo dak tahu kemanakan ko abasoi ko atau pusako tinggi dah. Lala mak manjua denyo. Adolo mak iku anak yatim kuah. Nan nyo gadayan atau pusako tinggi anak yatim ko nyo jua bagai. Yangku dan kecen kangku yo. Ndak ado kezaliman kadipadiadian bana di Minangkabau ko. Lajale pajaku anak yatim Dalam agama Islam nan anak yatim ko tanggungan awak umat muslim nan tinggal. Untuk menyengolahane, untuk menafkahi. Tu dalam agama Islam. Apalagi awak dalam korong kampung. Apalagi awak dalam suku. Nan anak yatim ko mangalah kadiannya yo bana ador atau pusako tinggi. Nyo jua-jua ilo de mamak-mamak ko. Pakailah utak lemak karena lah duit ka mati. Tu tak bakana duit ka mati namanya dadu. Dek iyo dek gara-gara tuntutan zaman kini namanya sana. Bakok den kecen gara-gara tuntutan zaman Takahanan pengulu nan angku nan salah jalan ke. Dak sade wah nan salah jalan ka. Mancalia orang lah bauto ili mudik nan awak bansai awak nak bauto lo kan. Tapi tak sadar do baso penggalan awak ko sayi bajan jo tua. Alai nan terjadi. Kok lah kamajan tua itu tajuar atau pusako dan amang gaya. Dange dan sumpahilah nama nan pangulu itu nak balantak lah jo tu nak mbok mati lo tu dia. Mode itulah kejadiannya rumah sana. Yo samparono miris awak jurang di Minangkabau ko kini dulu cik lai ko kecik angku gitu kah. Akannya jual tanah ko mak atau pusako tinggi ko dengan alasan untuk dijadian musaji. Ya Allahu Akbar, na'udzubillah, la ilaha illallah. Kalau iyo ka dibangun untuk masajinya, mengapa ka dijual-jual? Sadakahan selah. Buliah mangaliam malaikat nenek moyang na mencancang melatih tanah tu. Kamano tak? Ayangku kok na mencancang melatih tanah tu. Sehingga lama si angku kemanjua. Dari mana pengulu-pengulu na pasuk ko guru ko? Untuk masaji tanah ko Pakai CN berkabajua. Agihen se. Kalau iyo kau untuk masaji agihen se. Jalan panjang kau dun sana. Dengan CN kau dun sana. Tua SD 20 tu di sepadia tu tanah kaum Ceniago na punyon. Dak ada suruh Bali dah. Zaman dulu bahkan ke negara.
untuk sekolah. SD 5 buang mode tulona. Tu tanah korong ceniago nam punyona. Menurut sejarah dari Manderengko, bayi bahkan lo ke negaranya. Kalau untuk fasilitas taka sekolah, taka rumah saji, arato pusako tinggi ko indak boleh awak jadian pitido. Bahkan boleh supaya amaleko mengalir. Akan nang tua-tua nak mencancang